Díomh cairde. Tá brunarm nach féidir an bhééis sa seo mar rang le bhaní ach tá mé I ggéirí go gcuirmuid tús le topic nua inniu agus níl mé gurí fanna go dtíon chéad rang eile so mar sinnde Tá jo go leh arcar ar an fi an seo agus arcar na notaíad a postáilte suas ar Google Classroom agus leanhaimid a ré leis an san céad ceacht eile an san seo mar range. Mai go leor. So inniu táidir bogaí a ré ó Trentanacht agus táidir gáil arc ar tús a chur le calculus. Mai go leor. Neis, go dé an rud é calculus. Clenad beidir go glenn sibh an focail gur thola sibh an focail ribh ach níl so go dé an. Okay, well, is é calculus na an staidir ar rata athraithe lananacha. Okay, so agus mar leis an continuous rates of change. So tá ag déanamh staidir ar rata athraithe. So go céal lei sin. Well, tá ga grade a calculus. Tá an Difreáil An agus an inmhardaachta sin na an simal. Okay, tá muidir gáil taisteach amach leis an Difreáil. Agus is é an Difreáil na an staidir ar ompraíocht feimine. Okay, so cé dhéanaan feimine ca haid an dói mar hampla má tá graf cearnach agat an dói a bhfuil an pointse casú a gáil an gradan mar hampla an dói a bhfuil an cur ag athrú ag pointí ar lei ar an graf. Mai go leor, so sin an céad tá muid gáil arcar na an Difreáil. So an tíon rud tá géirí go cemhníonn sibh ó seo na gur anan an Difreáil agus an rata athraithe. Mai go leor? Okay, so raithimid a ré leis na notaí agus na samplaí. Mai go leor, mar luí mé is anan Difreáil agus an rata athraithe. Nes, ná bí ráhhartha faoi seo ag an pointe seo. Tá muidir gáil arc ar na rialacha gin de Difreáil ar dus. Agus an sin Ardchéimiid ar nuirta sin a rós a gin Ardchéimiid ar an dóid chuirmuid sin a bhain máidir le grafana. Okay, so tá rialacha ginéaralta an. Agus leis an rial seo is féidir leat féim algebratha go leis ar bí a Difreáil. Okay? Agus an rial ginéaralta atá an ná má tá féim agat in san form seo. Le fá an Difreáil de sin agus seo nóideachta tána sa jogging dearmuid dy ar dx agus sin mar deachtar é. Dy ar dx agus is an sin an Difreáil. Le fá dy ar dx tá sin de simply an rudí an tú ná. Fáin tú an cuacht seo agus cabbé cuacht atá agat an seo áiríonn tú é faoin comhaofacht. Okay? Nes, is an cé sa cá seo comhaofacht den cabbé cuacht atá agat x. Agus tá seo gáil bhéanna tarseach. So célíonn sin gur ever atá gceist, okay? So bé seo an ever agus bé seo an ever. Agus an rudí anna tú ná áiríonn tú sin faoi sin. Okay? Agus scríbhid K N X agus an rudí anna tú anis leis an cuacht seo, so cabbé ever atá agat an seo, buineann tú ar shiúl chéan ón ever seo. So béir sin an lúide chéan leis. So athraíonn an cuacht sin go dtí an lúide chéan. Mai go leor? So is féidir an arcar samplaí de sin. Okay? Neis, tá cas na specialta an, okay? Neis, tá an rial seo go fáil le bhaim, okay? Ag aber go bhfuil an cos le seo agat y chorham le k mar hampla. Okay? O gom leis go. Y chorham le kx. Okay? Aber go sin agat. So, in sa cá seo, níl cuacht a bhí scríofa den x. Ach tá sogin
an cuacht an x sin son an sin a hín. So ma dhéanann tú dy ar dx, so ma dhéanann tú an difreáil de seo, marcar go dtí harlíonn. Ma olraíonn tú hín fa k, fainn tú k. Ma buineann tú hían ar hiúil ón cuacht seo, fainn tú naid. Agus tá sogí na lig, ma dhéanann tú rud ar bí a cuachta naid, tá an freigra a gcónaí hín. So mar sinnda, is féidir in a rá go bhfuil má tá y cortham le kx, then an difreáil de kx is son an sin a bhain k. Mar de x a cuachta naid cortham le hín. So seo riail ginéaralta eile, okay? But bhí mé ach teismin siomh go háit ó fáim muid an riail sin. So má tá y cortham le kx, then tá dy ar dx cortham le k. Agus sampla bhain eile, so ceanna bhain eile, má tá y cortham le k, so is son an sin tarseach, no ever, okay? Well, in san cas seo, okay, ma dhéanann tú an difreáil de sin, fainn tú naid. Agus cean fa, okay, well Ardchéime. Ma swinneann tú ar, níl x ar bíon sin, but mas mai leat cuacht de x a scríb, thug leat scríb x a cuacht de naid, nach te leat, mar is son an x a cuacht de naid a hín, so is féidir leat an cuacht de x a scríb mar sin. Well, ma dhéanann tú an difreáil de sin, so ma olraíonn tú inis an naid faoin k, fainn tú naid. Agus rud ar bí fa naid is son an sin naid. So sin ó a firmmuid an riail seo. Má glóir? Mé rétí sin. Okay, so golará sé go seo na trí riail a bhí a gine ris. Okay, so má tá y cortham le k x a cuacht n, tá dy ar dx cortham le k n, gom leis go k x n a cuacht de lúide hín. Okay. Sample it sin. Má tá y cortham le 4 x a cuacht de 3. Okay. Ag glansan an riail seo, an difreáil de sin, na dean dearmid. Olraíonn tú sin faoi k, gom leis go man cóg suas an seo. Bhfuil sin k n, x a cuacht de n lúide hín. So, deanam muid n fa k, so fainn muid k n. Okay. So bheadh sin sa cas seo, 3 fa 4. Agus fainn tú 2 x, agus an sin an cuacht seo, okay, seo an n, agus in san freigra bheadh sé n lúide hín, so bheadh freigra sogíine, 3 buin ar hiúil hín, so bheadh sin a 2. Okay, so seo sampla den cícan. Má glóir? Okay, agus an darna riail dearnach, ar darna riail ginéaralta a d'Ardchéime na nuair a bhí y cortham le kx. So mar sin de dúirt muid, well, sa cá sin tá dy ar dx cortham le k. So sample de sin na má tá y cortham le 3x, bheadh dy ar dx cortham le k. Agus the k agus a 3. So bheadh sin 3. Simply glóir. Okay. Agus inis Ardchéime ar an céad riail ginéaralta eile. Agus an céad riail ginéaralta eile na nuair tá y cortham le k, tá dy ar dx cortham le naid. So sample de sin mar hampla, má tá y cortham le 5, tá dy ar dx cortham le naid. So tá seo fíor a cas ar bí nuair a tá slán, ar tá na han slánmhar ach má tá tarseach
so sin ever nach bhfuil bunch le x an sin mata sin agam nu an tín difriáil de gra ever nó tar seach fein tú naid a gcónaí. Like Lord. Okay, next time to go arc ar úsáid na trí riail ginéaralta seo le céis na le rinse teirmí is tíantú a dhéanamh. So tá muidir go deannaigh difriáil de slán ina bhfuil rinse teirmí difriáil an. So mar hampla. Tá muidir géirí fá mas é seo an ein y corfam le 4x cúbithe móide 6x cearnach lúide 7x lúide 5. Okay? Agus tá muidir géirí dean an difriáil den il teirmí seo. So chuirmuid il teirmí ar seo mar is slán le chuidmhór teirmí is tíanta. Okay? So tá muidir go fá dy ar dx den slán seo. Okay? So níl deanna agad ach bris é síos písa ar písa. So tásúmas just an céad teirme tá 4x cúbithe agin. Hála ségur is muid seo mar hampla sa céad ach deanhí muid é do dean difriáil de seo alraíonn tú an cuacht faoin ever rih an x agus féin tú 2. Cinneann tú an x mar tá agus an sin an cuacht atá agad íslíonn tú é le chéan. So bheir sin 2x cearnach. An céad teirme eile an 6x cearnach arís alraíonn tú an cuacht faoin ever rih an x agus féin tú arís 2 x ach an tam seo an cuacht seo dá tá agin má íslí muid seo de chéan féin muid a chéan. Ní gadún x a go de chéan a scríb mar tas mar sa bhólach ar sin so ní gadún ach é agal mar x. Céad teirme eile lúide 7 x an tam seo. So seo an san form seo kx. Okay, níl cuacht ar bí ag an x. So tá agin nuair deanna muid an difriáil de seo just creaking tú suas leis an coefacht nó an tar seach an seo. So sa cá seo an difriáil de lúide 7x na lúide 7 agus an písa dearnach an seo tá tar seach agin ag an Jerry so seo just ever nach bhfuil bunch le x ar bí agus aréis dus is mu seo mar hampla nuair dheann tú an difriáil den chuig seo féin tú naid. So ní gadún rudarbí a scríb. So is é seo an difriáil den teirme sin. Mai go leor? Okay, Ardchéime ar sampla a bhain eile. So is é seo an il teirmí tá muidir úsáid y corfam le 2x cúbithe móide mx lúide nx móide 3. So an tam seo fecinn tú go bhfuil litrathe is téan seo in áit na gra ehrathe. Ach tá muidir go ghlacu gur tarsaí iad an m agus an n. Okay? So tá muidir go iad a leibh seall mar tarsaí. Okay? So mar ehrathe. So deann tú an rud céanna leis an m agus an n is é dheantha le más rud gur ever a bheith an. Okay? So deanna muid an difriáil dy ar dx. So arís alraíonn tú an cuacht faoin ever rih an x agus féin tú 6x an sin íslíonn tú an cuacht de chéan so bheir sin a cuacht a dá agus an san cá seo tá an cuacht de x a chéan so má alraíonn tú chéan fa m féin tú m. Okay? Agus tá an go me leis go cuairgáil sin cearnach. Go me leis go. So an tam seo tá muidir gálrú go me leis go an dá fa m burtha faoi sin dá fa m so féin muid dá m agus má íslíonn tú an cuacht de x bheith sé ach a chéan. So ní gadún cuacht a chéan scríb. An céad písa eile tá muidir tá seo an x in san orm seo so níl cuacht ar bí ag an x so mar sin de nuair deanna muid an difriáil de sin féin muid lúide n agus arís ag an Jerry
níl ach tarseach agin agus nuair gceann muid an difreáil de tarseach fein tú náid. So ní gaiad náid a scríb ag an dearg. Mai glór. So seo sampla eile. Okay. Agus cruithimid sin ar leataí fásta.